Jo to ani rangsak ni tiprasa takuk te bukuk. Ani Tipraland ni sengkrak warrior rock. Norok hakolok ong baidi. Te khata baidi. Jeng jotto te waisa. Thansa khe chini Tipraland ni Chuba no. Khabai, Khuk bai, te Samung bai, Phonok nai. Kisa jorano naising tongdi. Jora kaham daitino phai tongo. Je borok rok thanchano hamjagya. Thanchano naiya. Bohaino ma komor nai. Borok no chini Tiprasa somas tei dofa seleng nai.